แล้วก็เรื่องสนุกของวินนี่ก็วินนี่ก็คือลาวาครับผม Welcome back to Sabaicho BL. Today we talk about that summer, which you will definitely not forget. And remember to subscribe to our channel to not miss our next interview. Winnie and Satang shared what they hope you take away from the series and much more. Share your favorite moments on social media with the hashtag SabaiChilBLX Winnie Enjoy! At Sabaicho BL, we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. I want to welcome you to Sabaicho BL. Thank you for taking the time to talk to us and answer all our questions. Before we start, I would like to ask you to introduce yourselves and tell us a little fun fact about the other. สวัสดีครับวินนี่ครับก็เรื่องสนุกของตาตานก็คืออ่าเป็นคนขี้เล่นครับแล้วก็พูดเยอะ สวัสดีครับสตังค์ครับผมแล้วก็เรื่องสนุกของวินนี่ก็วินนี่ก็คือลาวาครับผม Thank you for sharing these with us. And then we would already like to start a bit with the series. So we have this little game. We would like to ask you to summarize the series that summer in one sentence. However, there's a little twist. So each of you can only say one word at a time. ลา ว่า เจอ เจ้า ชาย บน ชาย หาด I mean, facts. All right. And then we have a little other game that we would like to play with you guys. So normally, like Josie and I, we would read out a sentence from the series in Thai, and you have to guess which episode the sentence is from and who said the sentence. This time we have a little twist on this as well because a friend of ours sent in the sentences. So we would play the sentence and then it's for you guys to guess in which episode that sentence was aired and who said the sentence. โอ้ยากเหมือนกันนะ เราไม่ได้อยากเป็นปราคุณนะ เราจะพยายามสะพายหลักธรรมให้เลยที่สุด อ่าเวฟเป็นคนพูดครับ EP เหรอ EP 2หรือเปล่า ใช่ค่ะ That's เก่งมาก correct. ค่ะ Very good. Very good. Okay. Now the second one. Okay. มันไม่ได้สำคัญอยู่ที่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ กูไม่ต้องขอ approve จากใครว่ากูชอบแค่ไหน นาเพลงป่ะครับ อืม นาเพลงพูด น่า ป่ะ จะนับเพลง ผมไม่รู้ EP ไหนเลย I'm not sure ยังไม่ถูกเหรอ ยังไม่ใช่นับเพลงเหรอ เฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขา episode 4 น่าคิดว่า EP 4แต่ว่าใครพูดอะมันจริงเหรอ มันไม่ใช่นับเพลงจริงเหรอทำไมรู้สึกว่าเป็นนับเพลงเนาะ It's เออ wave. พูด It's เอง lava. Sorry, lava. Lava. It's lava. In EP4. เราอ่ะ เอาเหรอ Lava. อื ใช่ ม ค่ะ But it was very difficult, so you did a good job. เก่งมากค่ะ ขอบคุณครับ Yeah. Okay, well, thank you so much for playing the game with us. Now that we're all a bit warmed up, we're going to start with the questions. So, that summer explores how memories can blur or change over time, right? So, we were wondering, as the two of you are actors, how important are your own memories for your work? Do you ever draw on real experiences or emotions when you prepare for a role? Or do you prefer maybe to really do this from the character itself? สำหรับผมคิดว่าความทรงจำส่วนตัวมีผลต่อการแสดงครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราหยิบเอาฟีลลิงต่างๆมาใช้ได้ในการแสดงครับ Yeah, that makes sense. Do you have like triggers for your memories to kind of like trigger the memory and like remember them for your character or your scene? ก็ต้องนึกย้อนไปว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอะครับ แล้วก็ค่อยๆรื้อฟื้นขึ้นมาใช้งานครับ It sounds really difficult to me, so It props to does. that.
ผมรู้สึกเหมือนกันครับ เพราะว่ายิ่งเรามีประสบการณ์มากเท่าไรครับ เวลาเราไปเล่นละครอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเครื่องมือมันพวกประสบการณ์พวกเนี้ยมันสมมุติถ้าเป็นหมอใช่ไหมครับเครื่องมือก็จะเป็นมีดผ่าตัดอะไรแต่ถ้าสำหรับนักแสดงครับมันพวกประสบการณ์ส่วนตัวอย่างเงี้ยมันก็คือเครื่องมือของนักแสดงเหมือนกันครับใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะช่วยเราได้เยอะมากๆครับอย่างเช่น ครับอย่างสมมุติอย่างเช่นซีนที่เป็นซีน drama อย่างเงี้ยพี่อาจจะต้องร้องไห้หรือว่าตัวละครเสียใจอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีหลายวิธีวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปเป็นตัวละครจริงๆเลยก็คืออยู่กับสถานการณ์นั้นเชื่อว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงสมมุติสมมุติอาจจะแบบมีคนที่เรารักเสียอย่างเงี้ยครับก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยว่าแบบเรารักคนนี้มากแต่เขาเสียไปแต่ถ้าสมมุติวิธีนี้เราทำแล้วรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่รู้สึกว่าเราตอนเล่นเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นก็อาจจะใช้ประสบการณ์อย่างเงี้ยช่วยก็สมมุติถ้าเรามีประสบการณ์ว่าอ่าคนที่รักเราเคยเสียไปครับอาจจะเป็นคุณตาคุณยายอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแล้วเราก็นึกย้อนไปถึงวันนั้นนะครับที่เราเสียใจมากๆมันก็รู้สึกว่ามันจะสามารถทำให้ทำอารมณ์ได้ง่ายขึ้นอะ That is very interesting to know, like that maybe first you will try do it like from the character to kind of like understand where the character comes from, and then if that doesn't work, to kind of use your own memories to help get into the situation, into the scene. That is very interesting. But again, like for me, it really feels super difficult because I have very bad memory. Like I can't recall so many memories of mine. So. It's super interesting for us to learn more about these acting methods and how it works that you can come up with these emotions. And we would actually like to ask a bit more about acting and how you grow as an actor. Satang, in your conversation with Prem, you said that that summer like taught you a lot about professionalism. And you said that you are more patient and you are better in like improvising. So we were wondering if you could share a bit more about like what that means to you and what you have learned. ครับก็เอ่อด้วยซีรีส์ That Summer ครับมันเป็นซีรีส์ที่ต้องไปถ่ายต่างจังหวัดนะครับอยู่กับทะเลอย่างเงี้ยไม่เป็นบรรยากาศแบบใหม่ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอครับเพราะปกติก็จะอยู่ในรั้วโรงเรียนรั้วมหาลัยครับพอไปทะเลหลายๆอย่างครับมันควบคุมไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงครับเรื่องของฝนหรือว่าลมอะไรต่างๆเงี้ยครับก็รู้สึกว่าการที่เราเป็นนักแสดงเราต้องทำตัวให้พร้อมที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นการท่องบทนะครับหรือว่าการเข้าใจในตัวละครเนี่ยเพราะว่าบางทีอย่างสมมุติบางซีนอย่างเงี้ยครับต้องได้ตอนนั้นแล้วเพราะว่าฝนจะตกแล้วอย่างเงี้ยครับคือถ้าเราไม่พร้อมอะมันก็จะทำให้การถ่ายมันช้านะครับหรือว่ามันก็จะไม่ได้ภาพที่ดีที่สุดณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างหรือบางทีแสงจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบพระอาทิตย์จะตกอย่างเงี้ยครับถ้าเราจำบทไม่ได้หรือว่าเราเตรียมตัวไม่พร้อมเงี้ยครับมันก็จะเหมือนว่าทำซีนนั้นได้ไม่ดีอะครับก็รู้สึกว่าพอเราพอเราได้ทำงานตรงนี้มาแบบประมาณหนึ่งอะครับเราก็รู้สึกว่าเรามีความมีความเข้าใจกับตรงนี้มากขึ้นครับแล้วก็ทำให้เราเตรียมตัวได้ดียิ่งขึ้น I feel like being out in nature, you have to be like, you're very dependent on the weather and you cannot really like influence much. So yeah, that seems like you have to be like on the spot and ready all the time. But this series is also the first series where you are the main leads. So we were wondering how this responsibility might have changed the approach, how you like approach work and also your collaboration together. แน่นอนครับว่าพอมันเป็นนักแสดงหลักมันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าเราต้องทำการบ้านกันเยอะๆแล้วก็คุยกันเห็นตรงกันว่าเราอยากจะพาซีรีส์นี้ให้ออกมาไปในทิศทางไหนหรือให้มันดีแค่ไหนอะครับ สำหรับผมรู้สึกว่าด้วยพอมารับบทตรงนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างครับที่เราจะต้องรับผิดชอบมากขมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวอะไรรู้สึกว่าต้องเตรียมตัวให้ดีครับผมแล้วก็เป็นเรื่องรู้สึกว่าได้ฝึกเรื่องของความอดทนครับเพราะว่าด้วยโลเคชันที่เราไปถ่ายอะมันร้อนมากๆครับทะเลมันไม่มีแอร์เลยซึ่งแบบมันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยครับแบบบางทีเราแบบว่าเจออากาศร้อนๆเนาะเราก็แบบไม่ค่อยสบายตัวอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่า
มันด้วยหน้าที่ของเราครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องรู้สึกว่าทำออกมันมาให้ดีครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมีความอดทนมากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจในอ่าทุกๆฝ่ายของกองถ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็รู้สึกว่าได้ฝึกความเป็นโพรเฟสชันนัลตรงนี้อะครับ So you have like your first series, and then it's not an easy one, but challenging all the way. Do you think that the way that you work together has changed because of the series? รู้สึกว่าเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามีความสนิทกันมากขึ้นด้วยครับทุกๆอย่างเลยเหมือนว่าความสัมพันธ์ก็แบบยิ่งโตขึ้นครับแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแน่นแฟ้นมากขึ้นใช่ครับ The challenges bring you closer together. But you did so well, like overcoming all the challenges while filming. Like the series is really good. Winnie, let's talk about your character. Many viewers found the openness of Lava really inspiring. And so we were wondering, as an actor, how did you approach portraying that confidence and vulnerability at the same time on screen, especially since you said that Lava is pretty similar to yourself? ตัวละครลาวามีความคล้ายคลึงกับตัวผมครับผมก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจตัวละครจริงๆว่าตัวละครต้องการจะสื่ออะไรพอเราเข้าใจแล้วอะครับมันก็จะค่อนข้างทำให้มันง่ายในการสื่อสารครับผม I have to say, like, I really admire Lava's confidence. As a queer person myself, I wished I had this confidence when I was like younger. So I really, really like that. And I was wondering, talking a bit more about that confidence part, how did you find that in yourself? If you say that Lava is very close to yourself, so you must be very confident as well, right? คือจริงๆอะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าในเมื่อเราก้าวมาในสายงานการแสดงตรงนี้แล้วอะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการทำงานเราก็ต้องพัฒนาความสามารถของเราตรงเนี้ยครับให้มันเพิ่มขึ้นไป This is very true. And also, like, on a personal note, again, I feel like being an actor and a person who is like on screen and on stages, you have to be kind of confident. And maybe this confidence also comes with more projects and more stages and everything. So, yeah, you use that confidence really well in Lava as well. And then we have another question for the both of you. We were wondering, what have you learned from your character, so from Lava and from Wave, about love, acceptance, and maybe also being honest to yourself? ผมรู้สึกว่าได้รู้จักมนุษย์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแบบครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าดีใจแล้วกันที่ได้มาเล่นเป็นตัวละครนี้ครับเพราะว่าด้วยความเขาเป็นเจ้าชายเนาะก็จะมีความเนียบความอะไรบางอย่างซึ่งผมก็ยังไม่เคยสัมผัสคนที่เป็นแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่เพิ่มครับผมไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านการพูดครับผมบุคลิกภาพครับหรือว่าความคิดต่างๆครับที่เราได้มารับบทในเรื่องนี้อะครับมันทำให้เราพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีค่อนข้างจะคล้ายๆกับสตางค์คือผมรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ตัวละครมากขึ้นแล้วเราได้ detail บางอย่างหรือว่าเราได้เรียนรู้ว่ามันมีมันมีคนที่เป็นแบบนี้มีคนประเภทนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นจากการเป็นตัวละครนี้ครับเพราะว่าเหมือนเราได้แบบว่าได้เจอประสบการณ์ในการคือในการแสดงอะครับเราแน่นอนว่าตอนเป็นตัวละครเราเจอปัญหาอาจจะปัญหาชีวิตมากขึ้นหรือว่าเราเจอปัญหาของตัวละครอะครับมันก็ทำให้เราโตขึ้นจากตัวละคร Yeah, that is very beautiful said, because I also feel like that you can really learn a lot from Lava and from Wave, especially about being true to yourself and also like how memories work, who we are as a person with or without memories. So we're really enjoying the series. Thank you. Yes, and you're doing a great job of portraying the characters. But talking about learning stuff, you have been working with Pijojo as the director of the series, and we were wondering if you have learned anything working with him that you will also carry on to your new projects in the future. ครับความจริงได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น
พาร์ตของด้านการแสดงครับการทำงานอะไรต่างๆครับมันคือทุกอย่างจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของเราครับก็รู้สึกว่าจะเก็บเอาทุกอย่างแหละครับที่ได้เรียนรู้อะก็คือเอาไปใช้หมดทุกอย่างเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับเราครับรู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตแน่นอน I feel the same way like Stan said like yeah ได้เรียนรู้แบบว่าเรียนรู้หลายๆอย่างจากผู้กำกับคนนี้ I mean, we heard that working with P. Jojo is always fun and that just like he lets you take many takes, which is also good, I guess, if you don't feel that pressure of like nailing it in the first one. So that's pretty amazing to hear. And the show also looks stunning. So we were wondering, what would you like your fans remember the series for? So should it be like the characters or your teamwork or maybe something else? I know you've mentioned that you would like the series to be kind of like a charger, like a personal charger for your fans. So what else would you like your fans to remember about the series? ของผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพรวมของซีรีส์มากกว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งครับมันก็มีหลายองค์ประกอบนะผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นทุกๆองค์ประกอบมันลงตัวมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบมีความดีใจแล้วก็ภูมิใจมากจริงๆครับที่ได้ทำผลงานอันนี้ออกมารู้สึกว่ามวลรวมของเรื่องแล้วกันไม่ว่าจะเป็นเนาะการแสดงนะหรือว่าบทบาทที่เราได้รับหรือว่าแสงสีเสียงในเรื่องนี้ครับด้วยความที่เป็นทะเลด้วยเป็น Summer อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนจำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยดีกว่าก็คือจำซีรีส์เรื่องนี้ไปเลยรู้สึกว่าทุกอย่างในเรื่องมันแบบลงตัวไปหมดนะครับใช่ That's very beautiful said, especially like the part about like feeling like warmth in your heart, like obun, which is really something that I feel when I watch the series. I always have a smile and I'm always enjoying it very much. What about you, Winnie? ผมอยากให้แฟนๆได้รับความสุขกับกับแค่อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มจากงานงานเล็กๆที่พวกเราทำไปครับก็ประมาณนั้นครับ You definitely achieved that because I always smile when I watch the series. So good job. And then we're slowly coming to the end of the interview. We would like to ask you if you had to describe Lava and Wave using a Thai proverb or saying or a Gen Z phrase, what would it be and why? ผมขอใช้คำว่าสำหรับตัวลาวานะครับผมใช้คำว่า hot head แล้วกันครับ Hothead. Yeah, that's him. What about you, Satang? Wave อะครับเราใช้คำว่าอ่าใช้คำว่าเป๊ะแล้วกันน่ะไม่รู้ว่าจะแบบพูดยังไงใช่ครับมีความเป๊ะมากอะคนนี้ Yeah. Oh, I like that one. How do you say it again? Bet? เป๊ะ Bet? Okay. I will try to use that. Thank you so much for sharing this with us. We're always eager to learn more about Thai culture, so thanks. Yes, we are always wanting to learn more, and like learning some slang is always fun. อา And you guys have like we are from Europe, we are from Germany, and you guys have a lot of fans over there as well. And we were wondering if you would want to share a message with your European fans. ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ให้การซัปพอร์ตเนาะพวกเราทั้ง2คนครับแล้วก็ซีรีส์ That Summer นะครับก็รู้สึกว่าเอ่ออยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ครับทำให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไปครับเวลาที่ได้ดูก็ขอบคุณทุกคนที่คอยซัปพอร์ตพวกเรานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอทุกคนนะครับผมครับ ครับเช่นกันครับหวังว่าสักวันเราจะได้เจอกัน Yeah, we will definitely be waiting for you with open arms in Germany or like entirely in Europe to welcome you so you can meet all your fans. And then we are coming towards the end of the interview now, and we would like to end the interview with a short German lesson. And we would like to teach you a way of saying goodbye in German, if that's okay with you. โอเค Yes, okay. The word is tschüss. Tschüss Again please Tschüss.
Tschüss. Yes! So well done. Yeah, very cute. You did very, very well. Thank you so much for learning German with us. Hopefully you can use it soon. And thank you again for taking the time to talk to us. Yeah. Answering all our questions, and we hope you have a great rest of your day. Thank you. Kapumanaka. Thank you so much. Take care. Bye-bye. Thank you so much for your support and your lovely comments. Today we want to ask you what you have learned from Lava and Wave. Let us know in the comments down below. And have you subscribed to our YouTube channel yet? Because we know for a fact that 93% of you did not, and we would really appreciate it. Don't forget to like and share this video with your bestie, and let us know on social media which moments you like best. And we will see you in the next interview. Bye. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.